Yn ddiweddar, camerau'r lleuad lawr i Graduate Fashion Week yn Shoreditch i chwilio am gynllunwyr y dyfodol. Ymysg y talent anhygoel ar y catwalk a'r stondinau lliwgar, roedd 2 fyfyriwr o Brifysgol De Cymru Cas Newydd wnaeth fachu dipyn o sylw. Mae Melissa Hancocks yn dipyn o veteran yma yn Graduate Fashion Week erbyn hyn. Llynedd yn cipio'r wobr gyntaf yn y gysadleuaeth cynllunio Crys T a chyrraedd rhestr fer cysadleuaeth dillad menywod. Prynhawn tywyll o gywodydd yng Nghymru yw'r ysbrydoliaeth tu ôl i'r casgliad. Hithau newyddus i greu casgliad oedd yn neud mwy na just edrych yn neis, ond hefyd yn adrodd stori. Cafodd yr effaith droplet yma ei greu drwy ddyferu resin hylifol dros latex ac mae'n edrych yn effeithiol iawn. Hefyd yn denu sylw rhai o celebs Graduate Fashion Week oedd Ben Thomas gyda'i gasgliad Engineered. Mae Ben yn cymeryd lot o ysbrydoliaeth medda fe o'i deulu sydd wedi gweithio yn y diwydiant haearn am 4 cenhedlaeth. Yn awyddus i arbrofi gyda haearn fel defnydd, mae wedi creu y gemwaith anhygoel yma i gyd fynd â'r casgliad, naeth ddal sylw rhai o gast Made in Chelsea. Mae Ben wedi cyfuno paled o ddu a llwyd y ffatri ddiwydiannol gyda fflachiadau melyn llachar a ddaeth o weld gymaint o arwyddion iechyd a diogelwch, medda fe. Melissa Hancocks a'i chasgliad Let It Be Rain a Engineered gan Ben Thomas.